Malawi Today. Professor Arthur Peter Mutharika walamula kuti ofesi iyi ikhale pansi pa ofesi yake. Takhalani pompo kuti mumve kodi ofesi imeneyi ndi iti. Tsopano nazi nkhanizi mwa tsatanetsatane. Mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika walamula kuti nthambi ya boma yowunikanso zakagwiridwe ka ntchito ka nthambi ndi mabungwe a boma, Public Sector Reforms Management, ikhale pansi pa ofesi ya President ndi nduna kapena kuti OPC. Malingana ndi chikalata chomwe chachokera kwa mlembi wa muofesi ya President ndi nduna za boma a Justin Saidi, kusinthaku kukuyembekezeka kuthandiza kuti ziganizo zochokera ku ofesi ya President ndi nduna ziziyenda mwachangu kupita ku nthambi ndi mabungwe a boma komanso kulimbikitsa kusintha kagwiridwe ka ntchito m'maunduna, mabungwe ndi nthambi za boma. Chikalatachi chatinso kusinthaku kuthandizanso kulimbikitsa udindo wa President wofotokoza bwino kwa anthu nkhani zokhudza kusintha kwa ntchito za boma. Kudzera mu chikalatachi, boma latsimikiza kuti kudzipereka kwake pothandiza kupititsa patsogolo ntchito za boma kudzera mu kusintha koyenera kwa kagwiridwe ntchito mu nthambi ndi mabungwe ake mogwirizana ndi masomphenya a chitukuko a Malawi 2063. Mlembi wamkulu wa boma a Justin Saidi ayamika nzika za dziko la China zomwe zikuchita bizinesi zawo kuno ku Malawi chifukwa cha thandizo lomwe amapereka nthawi zonse pamene dziko lino lokumana ndi mavuto kuphatikizapo a njala. A Saidi anena izi ku Lilongwe komwe a Chinese Chambers of Commerce anakapereka ku nthambi yoona za ngozi zogwa mwadzidzidzi thandizo la chimanga cha ndalama zokwana 80 miliyoni kwacha komanso cheke cha 20 miliyoni kwacha. Isaac Jali wafika ndi ripoti. Pamene mabungwe ndi makampani osiyanasiyana akupitiriza kuthandiza anthu amene akhudzidwa ndi njala kudzera ku boma, bungwe la nzika za ku China zimene zikuchita bizinesi mdziko muno la Chinese Chambers of Commerce nalo lapereka thandizo ku boma la Malawi la chimanga cha ndalama zokwana 80 miliyoni kwacha komanso cheke cha 20 miliyoni kwacha pofuna kuti bomalo lithandize anthu amene akhudzidwa ndi njala. Popereka thandizolo, wapampando wa bungwe la Chinese Chambers of Commerce a Zhu Shanjian anati dziko la Malawi ndi bwenzi lenileni pa nkhani za chitukuko, kotero kuti thandizo limene aperekalo ndi lofuna kuchepetsa vuto la njala limene anthu akukumana nalo panopa. A Zhu anati anthu aku China apitiriza kuthandiza anthu akuno ku Malawi nthawi ina iliyonse pamene angakumane ndi vuto monga la njalali. Polandira thandizolo m'malo mwa boma la Malawi, mlembi wamkulu wa boma a Justin Saidi anati thandizolo laonetsa kuti dziko la China ndi lodzipereka kwambiri kugwirana manja ndi boma la Malawi potsatira pempho la President Professor Arthur Peter Mutharika loti anthu ndi mabungwe osiyanasiyana athandize Amalawi amene akukumana ndi vuto la njala. Komabe a Justin Saidi akuti mwa ndalama zokwana 209 billion kwacha zomwe boma lidakonza kuti lithandizire anthu amene akuvutika ndi njala, 138 billion kwacha yokha ndi yomwe yapezeka, kotero kuti 71 billion kwacha ndi yomwe yatsalira kuti ntchito yonse yothandiza anthu amene akuvutika ndi njala iyende bwino, kotero kuti apempha ena akufuna kwabwino kuti athandizepo. Ngati aboma tili osangalala ndipo okondwa kuti a Chinese Chamber of Commerce abwera nkutipasa chithandizo cha chimanga kukwana 80 million Malawi kwacha komanso ndalama cash 20 million, kuphatikiza makwana 100 million Malawi kwacha. Izi nzabwino kwambiri ndipo zikusonyezeratu kuti mmene makampani akubwerera, mabungwe akubwerera, ali ndi chikhulupiriro ndi boma mmene ndondomeko tikuyendesera, ndipo tifuna tiatsimikizire kuti ngati boma chithandizo chimene talandirachi chipita kwa anthu oyenereka, ndipo aliyense oyenereka kuti alandire chithandizocho apeza, ndipo malinga ndi kunena kwa President, palibe amene adzafe ndi njala. Lipoti la Malawi Vulnerability Assessment Committee lidaonetsa kuti anthu oposa 4 miliyoni ndi amene akuvutika ndi njala mdziko muno chifukwa cha ng'amba yomwe idagwa mdziko muno chaka chathachi, zomwe zidachititsa kuti boma lisakesake chimanga m'mayiko osiyanasiyana monga ku Zambia, pamenenso mabungwe ena akupereka thandizo la ndalama ndi chakudya pofuna kuthetsa vuto limeneli. Isaac Jali, MBC, Lilongwe. Mayi wa dziko lino, Profesa Gertrude Mutharika, Loweruka pa 24 January 2026 akapereka thandizo kwa mabanja omwe akhudzidwa ndi ngozi ya madzi osefukira yomwe yachitika posachedwapa pa bwalo la masewero la Chilima Mpunga ku Mtandire mu mzinda wa Lilongwe. Chikalata chomwe a ofesi ya mayi wa dziko linoyo atulutsa chati thandizoli ndi ufa omwe ndi wa ndalama zokwana 25 miliyoni kwacha. Aka kakhala kachitatu kupereka thandizoli mwezi uno, kutsatira thandizo ngati lomweli ku Area 44 mu mzinda wa Lilongwe ndi maboma a Nkhotakota kudzera ku bungwe la Beautify Malawi BEAM Trust. Polankhula ndi MBC, mkulu woyendetsa ntchito za BEAM, a Dingiswayo Jere, ati kudzera mu thandizoli mayi wa dziko lino akuonetsa kudzipereka kwawo pothandiza anthu omwe akhudzidwa ndi mavuto omwe agwa mwadzidzidzi. Iwo akulongosola. Kupyolera mu ofisi ya First Lady ndi Beautify Malawi, Loweruka lino amayi anachiona kuti ndi chinthu chofunikira zedi kuti tithe kukakhala pamodzi ndi anzathu amene amakhudzidwa ndi nkhani ya kusefukira kwa madzi, makamaka kudera la Mtandire mtawuni momuno wa tawuni ya Lilongwe, makamaka cholinga choti kukangokhala nawo, kuwalimbikitsa, kuwatsimikiza kuti Mulungu sanataye, komanso iwo ngati mayi akuwapasanso chakudya pang'ono kuti mwina lero ndi mawa atokhala ndi chakudya, pamene tikupitirizabe kukhulupirira ndi kuyitanira pa anthu osiyanasiyana kuti ente athandize anzathu amene anapezedwa ndi ngozi ya kusefukira kwa madzi, makamaka munomo mtown, chifukwa choti tikuzindikira kunena kuti anthu amene muno mtown ndionena kuti tsiku ndi tsiku amakhala kuti akulawirira mamawa kukasaka timaganyu, cholinga choti apeze chakudya chawo cha tsiku limenelo. Ndeno apapa kuti madzi anabwera kukokolola manyumba zawo, kukokolola katundu wawo, ndikovuta zedi anthuwa kuti kodi chakudya china achipeza pati. Zimasiyanako mwina ngozi yoti ikakugwerani kumudzi kuja, kunena kuti timakhala ngati pamudzi, timatha kuthandizana, mwina chilonso apapa ndikuthandizana wina ndi, koma mtawuni munomo zimakhala zovuta zedi. Sungathe kukadikira kwa anzawo fana nayenso mwina akufuna kuti akapange maganyu kuti adye chakudya. Chifukwa chake mana chona chofunikira zedi kuti mwina tayende anzathu mtawuni muno ku Mtandire mawa lino kukapasa ufa, zina ndi zina zoti ziwathandizeko kumoyo wa tsiku ndi tsiku. Nduna yoona zamalo ndi chitukuko cha matawuni, a Chimwemwe Chipungu, yapereka sabata imodzi kwa kampani ya zomangamanga ya Solid kuti ikonzenso zolakwika zina mu msewu watsopano wa Kanjedza Forest mu mzinda wa Blantyre. Ndunayi inalamula izi itayendera msewu pa mwambo wopereka msewuwo ku mzinda wa Blantyre. Chisomo Break wafika ndi zambiri. Nduna ya zamalo ndi chitukuko cha m'matawuni, a Chimwemwe Chipungu, inati siyokondwa ndi ntchito yomanga msewuwu kamba kuti wakumbika, komanso ngalande zodutsa madzi m'mbali mwa msewuwu zawonongeka ngakhale kuti sipanadutse zaka 2. Kumudwa kwambiri kuona kuti msewu uno uli ndi mavuto ambiri. Ndaona mapothole ambiri amene akugwidwa kale ndi mvula, komanso taona kuti ngalande zambiri sanazipange bwino, muli zinyalala zomwe zikupangisa kuti madzi azikokolola misewu. Kuti takambirana ndi amene akuyang'anira msewu uno kunena kuti kuyambira lero kufika pa 30 January 2026 akonze mavuto onse amene ali nawo. Akambiranaso ndi ameya Ajomo kuti pamene ife kulibe akhale maso athu kuti misewu imeneyi ikhaledi kuti yoyenerera malingana ndi ndalama zomwe boma lalipira. Komabe kampani yomwe inagwira ntchito ndi Solid Construction poyang'anira ntchito yomanga msewu yapamodzi yati kuwonongekaku kwadza chifukwa anthu ena atseka ngalande zodutsa madzi ndi zinyalala. Adakamangabe nyumba sanamalize, ndi akamamanga nyumba zimene zija kumatenga njerwa, mchenga ndi zinyalala kumaponya mu ngalande komanso kumatseka makavati. Zotsatira zake zoti madzi akumasiya kuyenda mu ngalande ndi kumayenda pakati pa msewu ndi kumaononga msewu. So chinthu chachikulu chimene timapempha ku city komanso ku Lands ndichoona kuti aonetsetse kuti misewu yathu anthu sakutayamo zinyalala, omangawa sakukwiriramo ndi njerwa ngakhalenso mchenga. Ndipo mfumu ya mzinda wa Blantyre, Kansala Isaac Jomo Osman, yati khonsoloyi iziyang'anira msewuwu ndipo ipititsa patsogolo ntchito za umoyo kuderali. Timaona kuti ndi bwino kuti mmene apangira Minister of Lands, Road, Minister of Roads also abweretse misewu, atibwezereni ache kuti funding chazibwera ku city, cholinga kuti misewu tiziyikonza, chifukwa anthu akudandaula ndi anthu athu akudandaula kwambiri kuti misewu ikukumbika kumbika. Komanso izi zomati misewu kumanga mmene wamangidwira uwu ukuoneka bwino koma usali wabwino, ndezinthu ngati zimenezo kuti ife titengepo mbali, chikuoneka chinthu chikhale m'manja mwathu. Ndalama zokwana 6 billion kwacha ndi zomwe azigwiritsa ntchito pomanga msewuwu, ndipo pamodzi ndi yotalika makilomita 16. Chisomo Break, MBC, Blantyre. Boma lalimbikitsa anthu kuti asinthe kaganizidwe ndi kutenga ntchito yodzala mitengo ngati bizinesi. Langizoli lapereka ndi nduna ya zofalitsa nkhani a Shadrick Namalomba pomwe anali nawo pamwambo odzala mitengo wa bungwe la Southern Region Press Club, SRPC. Tili ndi ripoti la Geoffrey Chinawa. Nduna ya zofalitsa nkhani ndi luso la makono a Shadrick Namalomba anatambasulira kwa anthuwa za momwe angapezere ndalama pochita ulimi wa mitengo. Namalomba anati kuchokera ku malo ochepa kuzera mu ulimi wa mitengo ina, anthu angathe kumapeza ndalama zokhazikika kwa nthawi yayitali. Panso nzofunika kuti tizipanganso mabizinesi ena, tisamangodalira mwina izi zoti timatokhala atola nkhani, chifukwa choncho mwinanso sitingamapeze ndalama zokwanira. Koma chachikulu nchakuti ndagawana nawo kudzala mitengo kusangokhala koti ino kwa mwambo chabe, tikutenge ngati business. Ndiye ndinaperekanso example kuti pa munda 1 hectare ya munda tikalima chimanga timatulutsa matumba 40, komatu tikalima munda omwewo mitengo ngati ya paini imalowamo 1000, mmene momwe tithoka kuti pa zaka 10 tithozapeza kuti tapeza 600 million pa hectare imodzi. Ndiye kuti no uku matumba 40 aja pa 50,000 ndi 2 million pa chaka. Tikatenga 60 million jankuigawa divide by kuigawa divide by 10, tipeza no kuti kuja tikupeza chani? 60 million pa chaka. 2 million ndi 60 million, chabwino ndi chani? Kumene tupeza ndalama zambiri tu ndikuti ndiku 60 million ku pine tree ko. Ndiyeno tisinthe maganizidwe Amalawi. Mitengoyi ndi ndalama. Mitengoyi kutithandizira kuti nthaka yathu isamakokoleke, komanso mitengoyi kutithandizira kuti dziko lanulo likhale la chani? La green. Mawu ake, mkulu wa bungwe la Southern Region Press Club a Leonard Amos ati pofuna kuonetsetsa kuti mitengo yonse yomwe abyala ipulumuke, agawa mbande zina kwa anthu a m'midzi yoyandikira kuti chisamaliro cha mitengoyi chikhale chabwino. Cooperative chifukwa itabwera ndi program imeneyi, komano apapa ndiye tatenganso step ina chifukwa kuti tikufunano tigwire ntchito ndi anthu am'mudzi, tiapatse mitengo adzale, chifukwa pano mukudziwa kuti mitengo yathu ndiyochepa imene tingadzale pano kufa bwino ndiye ng'ono. Koma tikapereka m'midzimu, anthu akadzala pakhomo pawo, m'munda mwawo, tili ndi chikhulupiriro kuti mitengo imeneyi mwina yoposera 90 pa 100 iliyonse ipezeka kuti yasamalidwa, yakula mpaka nakalekale. Bungwe la Southern Region Press Club, SRPC, kudzera mu thandizo lomwe lapeza ku project ya Agriculture Commercialization, AGCOM, likhala likuyamba ulimi wa nkhuku pamalopa posachedwa. Pakati pa mwezi uno, wachiwiri wina kwa mtsogoleri wa dziko lino a Enoch Chihana anakhazikitsa ntchito yobyala mitengo ya chaka chino m'boma la Phalombe. Jeffrey Chinawa, MBC, Blantyre. Nkhanizi zikufikani kuchokera kuno ku MBC. Tibweranso zikatha izi. Tikupitirira ndi nkhani zathu. Oyimira boma pa milandu a Frank Mbeta komanso oyimira a Richard Chimwendo Banda pa mlandu ofuna kupha munthu ogwirizana zochotsa mlanduwu ku Civil Division kubwerera ku bwalo loona za upandu la Criminal Division. Bwalo lalikulu la Civil Registry ku Lilongwe limayenera kuyamba kumva pempho la oyimira boma pa mlandu a Frank Mbeta pa kutsutsana kwawo ndi chigamulo chomwe Judge Kenyatta Nyirenda anapereka pa mlandu a Chimwendo, pa mlandu wa Chimwendo Banda. Ambeta auza MBC kuti mbali zonse zagwirizana kuti mlandu uchoke ku Civil Division kubwerera komwe umazengedwa poyamba, ku Criminal Division. Tinapereka makalata athu ku court kumene timanena kuti nkhani sinena kubwera kuno ku Civil Division ya High Court, chifukwa kuti nkhaniyo imakambidwa kale ku Criminal Division ya High Court ku Lilongwe konkuno, ndi zinthu zina zina zimene tinayika mmenemo. Ndiye maloya a Chimwendo Banda avomerezana nawo ndi maganizo amene ife tinapereka ku khoti. Chifukwa chonena kuti ngakhale ku kesi ya criminal court inapatsanso kale belo a Chimwendo Banda, ndi palibe chifukwa chenicheni chopezekeranso tili ku court lakunoyo. Ndi pachifukwa chimenecho tamvana kuti tisayinirana kuti kesi imene ili ku civil division ya High Court ichoke, ma orders amene anaperekedwanso kuno akhalenso nawonso kuti achoka, mlandu ukapitirira criminal division ya High Court. Zimapereka chisokonezo chotani kuti mabwalo awiri osiyana akumva mlandu omwewo kapena akukamba nkhani yomweyo? Mwina zimapereka chithunzithunzi chotani? Mmene zimakhalira masiku ano, High Court ili ndi ma divisions, ena okamba zokhudza za mbanja ndi zamasiye, ena okhudza za milandu zopanda upandu, ena za upandu imene ili ngati timati criminal division, ena za business, commercial division. Ndi mmene zimene okhalira nzonena kuti nkhani yokhudza division ina yake imene ikhale ku division imeneyo. Ngati kesi ya Chimwendo ndiyoti akuganiziridwa mulandu wa attempted murder, zimatanthauza kuti ayenera apite ku criminal division, ndi kumene anapita kalenso kapanga apply for bail. Ndikuti pamene zimene okhalira chichonse chinena chimalizikire konko. Gulu la atsogoleri a zipembedzo zosiyanasiyana mu mzinda wa Mzuzu la Mzuzu Clergy Association lati lili ndi chikhulupiriro kuti ntchito zotamandika zomwe boma la DPP lagwira mu nthawi yomwe lakhala likulamulira zipitiriza chitukuko cha dziko lino patsogolo. Poyankhula pa msonkhano wa olemba nkhani mu mzinda wa Mzuzu, wapampando wa gululi Bishop Amos Chuma anatchulapo zinthu ngati kupezeka kwa mafuta a galimoto, ntchito yogawa chimanga ndi thandizo lina lomwe boma likupereka pansi pa utsogoleri wa Profesa Mutharika ndi mgwirizano wa Blue Alliance. Bishop Chuma akufotokoza kwa Chimwemwe Milulo. President Professor Arthur Peter Mutharika chifukwa chokhudzana ndi kusankha wachiwiri kwa wachiwiri wa President, Right Honorable Enoch Kanzingeni Chihana, kuchokera kuno kumpoto. Chinthu ichi atilemekeza ife ngati akumpoto, ndipo ife atsogoleri azipembedzo tili woyamikira chimenechi fa tili naye wathu otiyang'anira mbomamo. Tanenanso nkhani yokhudzana ndi kumene a President anakana bilu yokhudzana ndi CDF kuti ibwerere. Tikuyamikira kuti achita bwino, kuti pakuterotu akayunikirenso bwinobwino kuti ziyendenso bwinobwino, zithandize. 5 billion ndi ndalama yambiri yoti atisithandize zitukuko ma constituency osiyanasiyana. Mu nkhani za malonda, kafukufuku woyamba owunika mlingo wa fodya yemwe akuyembekezeka kukololedwa chaka chino wayamba msabatayi. Mneneri wa nthambi ya boma yoona za ulimi ndi malonda a fodya ku Tobacco Commission, TC, Teleforus Chigwenembe, wati kafukufukuyu wayamba Lolemba sabata ino. Zambiri mu ripoti ili. Kafukufukuyu akuchitika pomwe fodya wambiri wayamba kukula m'minda yosiyanasiyana. Pali chiyembekezo kuti kafukufukuyu, yemwe achitike kwa sabata 3, apereka chithunzithunzi cha kuchuluka kwa fodya yemwe akuyembekezeka kupita ku msika chaka chino. Polankhula ndi MBC, mneneri wa TC a Teleforus Chigwenembe ati zokonzekera malonda a chaka chino zikuyenda bwino, monga ntchito yakalembera wa alimi. A Chigwenembe ati pakadali pano akadawerenga kuti ndi alimi angati omwe alima fodya chaka chimenechi. Chaka chathachi dziko lino linapeza ndalama zoposa $500 million ku malonda a fodya olemera makilogalamu 194 yemwe anamugulitsa pa mitengo ya $2.54 pa kilogramu. Malinga ndi a Chigwenembe, zikamatha sabata 3 zikubwerazi akhala atadziwa mlingo wa fodya yemwe walimidwa. Elin Chimoyo, MBC, Blantyre. Ndipo munkhani za masewero, banki ya National yati ndiyokhutira ndi mmene mpikisano omwe imathandiza wa masewero a mpira wa miyendo wa atsikana wayendera. Mpikisano wa NBM Women's Premiership, omwe wachitika kwa nthawi yoyamba, ndi wa matimu 10 a dziko lonse. Mpikisanowu ufika kumapeto la Mulungu lino pamene timu ya Silver Strikers Ladies ivekedwe ukatswiri itakantha Akatha masewero ake ndi FCB Nyasa Big Bullets Women. Poyankhula ndi MBC, mkulu woona zamalonda ku bankiyi, a Akosa Hiwa, ati ndiokondwa ndi momwe ligi yayendera. Umenewu wakhala ulendo wabwino kwabasi, wationetsa zinthu zosiyanasiyana. Ife ngati sponsor taona kuti azimayi amene amasewera mpira wa miyendo alimbikitsidwa kwambiri ndi Premiership imeneyi, imene inali yoyamba m'Malawi munomo kukhazikitsidwa ndi corporate sponsor kapena sponsor wina aliyense. Ndipo tikukhutira kuti tathandiza kupanga establish masewero a mpira wa football pakati pa azimayi muno m'Malawi. Taonanso mu nyengo imeneyi imene imapanga sponsor NBM Women's Premiership kuti ma Scorchers nawonso amalimbikitsidwa ndi zimene zikuchitika, ndipo nawonso anatha kusewera bwino lomwe ma games awo mpaka kupanga qualify kuti apite ku AFCON ku Morocco mu March imene mukubweramo. Ife ngati sponsor, chimene timafuna kupanga zikuoneka kuti za ndithu zachitika, koma tipitirizano kuona chitsogolo kuti zikhala bwanji. Premiership imene inatipatsa mpata woti ife tikumane ndi macustomers athu osiyanasiyana. Anthu amatsegula ma akaunti, timatha kuwayendera anthu m'mahood kapena m'malocation imene amakhala, komanso kumpira komweko, ndikumayankhula nawo nkhani za Premiership, komanso nkhani za maakaunti, nkhani za maproduct osiyanasiyana National Bank ngati mo wallet. Koma chachikulu chenicheni chimene timafuna nchoti tikhazikitse ndithu discipline komanso kukhazikitsa inspiration mwa azimayi amene amasewera mpira wa miyendo kuno ku Malawi, komanso mwa atsikana onse amene ali mmasukulu amene akufuna atazayamba kusewera mpira umenewo, because muli potential yambiri. Ndi nkhani imeneyo tafikanso pamapeto pa nkhani zathu madzulo ano, koma tisanasiyane, tiye tionenso mitu yake. President wa dziko lino, Professor Arthur Peter Mutharika, walamula kuti nthambi yowunikanso kagwiridwe ntchito ka nthambi za boma ndi mabungwe a boma, Public Sector Reform Management, ikhala pansi pa ofesi yake. Maiko ndi mabungwe omwe amathandiza dziko lino pa chitukuko atsindika kuti apereka thandizo ku ndondomeko ya zachuma cha dziko lino ya 2026 mpaka chaka chamawa. Ndipo unduna wa zachitetezo cha mdziko wati mavuto omwe akuchedwetsa kusindikiza kwa zikalata zolowera ndi kutuluka mdziko muno, passport, akhala atatha pofika kumapeto a mwezi wa Machi chaka chino. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Mnali ndine Simeon Boys komanso Linle Mponda.